Jenis cucak ijo Kalimantan, hampir mirip dengan cucak ijo Banyuwangi. Namun tentu ada sedikit perbedaan, yang membuat kita dapat mengetahui jenis cucak ijo yang sebenarnya. Ciri-ciri fisik cucak ijo Kalimantan, yaitu ukuran tubuh lebih kecil dibandingkan cucak ijo Banyuwangi, serta berbentuk agak bulat, warna bulunya dominan warna hijau muda ke kuning-kuningan, panjang ekornya lebih pendek dan agak kaku saat diraba. Dari segi suara, cucak ijo Kalimantan tidak terlalu nyaring dan lantang, namun punya kelebihan, yaitu memiliki banyak variasi suara.